Fait avec nous en 75, 76. En 75, ils nous ont menti. Nous étions des jeunes. Moi, j'avais 24 ans quand je suis rentré de l'armée. J'ai failli mourir à 25 ans. Parce que les bandits de Bouteflika et des colonels de l'époque, ils nous ont menti pour dire nous allons, كما قالنا يحيوي عندنا سحابه رايفه في الحدود نتاعنا، وحنا ما على بالناش هذو البوليساريو ما نعرفوش، حتى لقينا رواحنا لابسين القنادر و les pataugas وحطوا لنا des médailles تاع الحديد avec des plaques ونحاولنا الكواغط نتاعنا وبعثونا بير لحلو تيفاريتي السماره وانا فين يا مقالا عام والرصاص ولا يخيط يا الخبثه يا المجرمين. Et quand 108 d'entre nous ont été faits prisonniers par les forces armées royales marocaines.